apnea, dan penyakit jantung. Ada kalanya seseorang mengalami gangguan serius pada pernafasan saat tidur yang disebut dengan sleep apnea. Secara medis, apnea adalah kondisi di mana seseorang berhenti bernafas dalam waktu sangat singkat, yakni 10-30 detik waktu tidur. Tidak bisa diremehkan karena rupanya ada puluhan jenis apnea, dengan salah satu di antaranya yang berbahaya adalah apnea obstruktif. Pada penderita apnea, otot-otot saluran udara menjadi sangat lemas sehingga terjadi penyempitan yang mengganggu pernafasan. Hal ini membuat kadar oksigen dalam darah menurun drastis sehingga otak memerintahkan tubuh segera bangun. Dalam kasus yang parah, gangguan pernafasan ini bisa terjadi lebih dari 30 kali dalam 1 jam, sehingga jelas mengganggu waktu tidur. Gejala apnea tidur. Para pengidap apnea biasanya tidak menyadari mengalami gangguan pernafasan saat tidur. Untuk itulah, Anda harus memahami beberapa gejala awal seperti pusing di pagi hari karena kurang tidur, mendengur kencang, bangun mendadak karena sesak nafas, insomnia, mulut kering saat bangun tidur, sering buang air kecil saat malam, mudah marah, hingga depresi. Penyebab apnea. Seperti yang sudah disebut sebelumnya, penyebab apnea adalah mengendurnya otot di belakang tenggorokan yang menopang jaringan lunak dari uvula, tonsil, sampai lidah dan dinding samping tenggorokan. Beberapa faktor yang bisa memicu apnea seperti mengkonsumsi obat tidur, hidung tersumbat, merokok, mengkonsumsi alkohol, sampai perempuan menopause. Pengobatan apnea dan kaitannya dengan jantung. Bukan tanpa alasan, apnea obstruktif sangat berbahaya karena berpengaruh ke sistem kardiovaskular, di mana apnea jenis ini memiliki risiko yang sangat tinggi pada serangan jantung. Biasanya, gangguan tidur kerap kali dialami oleh orang-orang setengah baya dan mereka yang mengalami obesitas atau kelebihan berat badan, sehingga tanpa sadar kehidupan menjadi berantakan. Untuk pengobatan apnea, semua tergantung kondisi dan tingkat keparahan pasien. Pada apnea ringan, pasien hanya dianjurkan mengubah gaya hidup seperti tidak memakai obat penenang dan merokok. Sementara, pengobatan untuk tingkat sedang sampai parah diperlukan beberapa terapi seperti CPAP, BIPAP, MAD, dan ASP sampai pemakaian oksigen cadangan. Bagi Anda yang tidak ingin repot mencari bahan obat dan mengolahnya sendiri, Anda beruntung sekali jumpa dengan channel kami. Di sini kami menawarkan produk herbal berkualitas dari PT Dinagri Indonesia yang sudah dalam bentuk ekstrak kapsul sehingga